Biće custom posle ovih zabavnih partija sa Nautilusom. Moram da vam pokažem trenutno najjaču stvar u igri. Niste ni svesti koliko je đubre jako kao support. Iznaću celu partiju na svojim plećima, kao i uvek. Šta radi moja Eš? Kolje se tu sa Turcima. Sad ću ja da vatam ovdje. Ga stanu ovo? Aaaa, pobegao. Sad ću da umrem, gotov sam, gotov sam! Aaaa, bok te! Kako sam ovako slab, nije mi jasno. Ajde, idemo dalje, nije bitno. Ja sam late game heroj svakako. Sad ću auxiliju na koljem. Pride na hilu neš. Sad ono neće da konta šta ja imam. A i Targon, uglavnom kad ubijete kripa, daj gold i vama i carry-u i plus hilo carry-a. A vi sad vam i ne daj hilom, koji debil. A o Lucianu, ono, meni se ne sviđa iskreno. Crnac sa svetlećim efektima, ništa posebno. A me nervira ovaj crnac. Samo da mi crnac ne udari. O, dosta do crnca. Čekaj, di zađe crnac. Mada utišu crnca možda, bolje ga ne dira. Obešćavam. Saka mi banu ovaj crnju. Sad će Jezo da umre od crnje. Moj Jezo. Drži crnca! Udri ga! Bravo! Crko crnac, gotovo. Evo ga, nema spasa. Nema da se beži. Može samo se preživi, da spominje ne može. Ko je sledeći? Koji crnac, a? Isi ti sledeći? Vidi ovo. Begat ću ja na drugu stranu, pa nisu oni pametniji od mene. Vidi ovo, op. Dignite me sad. Sakrišit ću se ovdje 100%, neće znati gdje se. Nemaju pojma, očigledno. Blage veze nemaju gdje sam. Sad misle, a gdje je ovaj otišao. Gdje li se sakrio, nikad ga nećemo pronaći i ni stvarno nikad nisam. Evo ga crnac. I da ubijem crnaca, njega sad mogu da ubijem opušteno. Bum! Što skače, boga mu! Ne, jaaa! Svi skaču nekud, ne znam gdje će toliko. Gdje li skaču, samo da vi znate. Ne može da beži, ja sam rekao ne može. Ne može da beži, ni buba ne može da beži, ne bubo. Neš pobeći. Ipak ja skačem više. Nemam ni duplove, 2 vorda odjednom, a, svega. Ao, Eš, majku mu njenu. Stićemo vardova ako nam se budu prišunjali. Evo ovako ovdje. Oba sam promašio, nije u ovaj... U žbunu, kako su retardinovi na žbunu? Do i vordovi su užasni. Sad ću ovdje vorda, svaki slučaj. Oho, vidi ga, ovaj neće se vidjeti. Udri ga, nemoj se bojiš, udri ga. E, sad ću ti ispaliti, aha, eto ti sad, vidi neće. Aaaa, misliš, neće Lee Sin da gubi, Lee Sin je đubre. Ajde, Ezo! Vidi, ovo neće prođi kroz kripove, kako se baguje ova igra tolika laža stvari da je to strašno. Sad će onda vidjeti Lee Sina, gledaj. Vidi da ga vidi, gledaj ovo. Gledaj ti njega. A vidi gdje je Lee Sin, a pađi gdje je on otišao, gledaj. Lee Sin, Ezreal. Baš i car, baš i car, svaka čast. Im da vardujem baron ako ništa drugo, pa ćemo da ukrademo. 1-3 komade. Koliko ih ima tu da ih koljemo? Nas je 4, od njih je svi. Imamo šansu. Viš što ga teram, gledaj, ne smijem mi priđi uopšte, gledaj kako ne smijem mi priđi. Dobro, sad mi je malo prišlo, ali mi smo. Imam damage-a toliko da ga ne bi ubio 200 godina da ga udaram. Sad će kupim moje bolje čizme, jer imam za njih im. Au, sad ćemo, izletimo iz glase ko Schumacher. Lejo, opa! Izletimo i onda se vratimo opet da izletimo. Ja sam late game heroj svakako. Daj, predajte ovo džubre. Jao, kako se predaje? Gdje se predaje? Uđe joj predam. Izneću ja partiju, nije još gotovo. Da, ne vidite se ništa, samo da uđem u late game. Ne mogu stvarno više da igram ovo, predajte, leba vam, jao. Izneću celu partiju na svojim plećima, kao i uvek. Ovo je bilo totalno propast, sad će biti bolje na njih.